ngamaxesha anje. Masiyithethe mbodada. Ukukhonza uThixo ngamaxesha anje. Ithi ke le nto masiyamkele ukuthi amaxesha akhe abe nje. Amaxesha la akhe abe nje wona. Kodwa ukukhonza uThixo kona kuyakuhlala kuyimfuneko. Nokuba athe anjani amaxesha abuya anjani, kona ukukhonza uThixo uyakuhlala kuyimfuneko. Sizawuba neengongoma ezintathu ke kulo mxholo wethu. Ingongoma yokuqala ethi ukukhonza uThixo ngokunokwakho. uThixo ngokunokwakho. Yesibini ithi ukukhonza uThixo namaxesha. Bathu ithi ngawaphi la maxesha. Sifundeni sonke